שירו לאדוני שיר של חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני שיר של חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, בשרו מיום ליום ישועתו, שירו לאדוני ברכו שמו, בשרו מיום ליום ישועתו. ספרו וגויים גודל וכל עמים נפלאותיו, כי גדול נעמו עמונה כהנים, כי כל אלוהי עמים עלינו, שמיים עשה. עוד בדף לנו, הבנה כבוד ועוד כבוד ועוד שמו עשו מזדהו. כל הארץ ימרו בגויים עננו, אנחנו יודעים למה. הדינמים במישרים. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלוא, ירם הים, ירם הים, ירם הים ומלוא. יעלו שדי, יעלו שדי, יעלו שדי וכל אשר בו, אז ירננו, אז ירננו, אז ירננו כל הצייר. לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט עבר בצדק, ועמים באמונתו. Adonai reigns, let the earth be glad, the many distant lands rejoice. Clouds and thick darkness surround the divine, righteousness and justice secure God's throne. Fire goes before God, consuming besiegers round about. Flashes of lightning illumine the land, the earth watches and trembles. Mountains melt like wax at the approach of Adonai, at the approach of the master of all the earth. The heavens tell of God's righteousness, and all the nations see God's glory. You, Adonai, are above all that is earthly, exalted over all that is worshipped as divine. Light is sown for the righteous, and joy for the upright. Rejoice in Adonai, you righteous people, and thank God as you pronounce the divine holy name. אוהבי אדוני שנורא, שומרי נפשות חסידיו, ביאת רשעים יצילם. אור זרו על הצדיק ולשרי לב שמחה, שמחו צדיקים באדוני, והודו לזכר קודשו. מזמור שירו לאדוני, שיר חדש כנפלאות עשה הושיע לו, ימינו וזרוע קודשו, הודיע אדוני ישועתו לעיני הגויים, גילה צדקתו, זכר חסדו, ואמונתו לבית ישראל, ראו כל אפסי הארץ, את ישועת אלוהינו, איי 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 הריעו לאדוני, כל הארץ פצחו ורננו וזמרו, זמרו לאדוני בכינור, בכינור וכל זמרה, בחצוצרות וכל שופר, הריעו לפני המלך אדוני, ירם הים ומלואו. ויושבי ויהי נהרות ימחאו כף, יחד הרים ירננו לפני אדוני, כי בא לשפוט הארץ, לשפוט הבל וצדק, ועמים במישרים. יאי לי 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 לי
Adonai reigns, nations tremble. The one enthroned amidst the Kruvim makes the world quake. Adonai is great in Zion, above all nations. They shall acknowledge your name, saying, Great, awe-inspiring Holy One. A sovereign strength lies in the love of justice, and you forge the paths of truth, judging Jacob righteously and justly. Exalt Adonai, our God, bow down before God, the Holy One. Moses and Aaron among God's priests, and Samuel among those who called upon the divine name. They called to you and you answered them. You spoke to them from amidst the cloud. They kept your covenant and the law you gave them. Exalt Adonai our God and bow down at God's holy mountain, for Adonai our God is holy. Adonai Eloheinu ata ניתן, אל נושא היית להם ונוקם על עלילותם. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לך על קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. We rise as able and continue Mizmor LeDavid. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, השתחוו לאדוני בחדר קודש. כל אדוני על המים אל הכבוד, הרים אדוני על מים, על מים, על מים רבים, על מים, על מים, על מים רבים. כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, וישבר אדוני את עזי הלבנון, ויקידם כמו עגל לבנון, וסיריון כמו בן רימי, כמו בן רימי. כל אדוני קוצב להבות אש, כל אדוני יכיל מדבר, יכיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יהולל איילות, ויהסוב יערות ובהיכלו, כולו מכבוד, כולו מכבוד, כולו מכבוד. אדוני למבול ישב, וישב אדוני מלך לעולם, אדוני יו"ד לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. Chavirim, you may be seated as we continue with Lecha Dodi. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבור אחד, כי שמיענו אל המיוחד. אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתחילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה. מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תהילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלך עיר מלוכה, ומצאי מתוך אפיך, רב לך שבט בעמק הבכה, והוא יחמול עלי חמלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי, על יד בן ישי בית הלחמי, קרבה אל נפשי גאלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה.
התעוררי, התעוררי, כי באורך קומי אורי, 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 שיר דברי, כבוד אדוני עלייך נגלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לא, לא, לא תבושי ולא תתעלמימה, תשתוקי ומה תהני בך יחסו עניי עמי ונבנתה עיר אצילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. והיו למשיסה שוסייך, ורקקו כל מבלייך, יסיס עלייך אלוהיך, כמשוש חתן על כלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני תריצי, על יד איש בן פרצי, ונשמחה ונגילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. בואי בשלום עטרת בלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות אדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות, עלי אסון ועלי נבל, עלי היגיון בכינור. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. כי שימחתני אדוני בפועלך, ומעשי ידך רנן. מה גדלו מעשיך אדוני, מאוד עמקו מחשבותיך. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות אדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. A psalm, the song of the day of Shabbat. It is good to thank you, Adonai, and sing to your name most high, to proclaim your love at daybreak, your faithfulness each night. Finger the lute, pluck the harp, let the sound of the lyre rise up. You gladdened me with your deeds, Adonai, and I shall sing of your handiwork. How wonderful are your works, Adonai, how subtle your designs. The righteous flourish like the date palm, thrive like a cedar in Lebanon, planted in the house of Adonai. They flourish in our God's courtyards. In old age, they remain fruitful, still fresh and bountiful, proclaiming Adonai is upright, my rock in whom there is no flaw. בלבנון יסגשו בבית אדוני בחצרות אלוהינו יפריחו עוד ינובון בשבע דשנים ורעמים יהיו
כי ישר אדוני צור ולא עוולה תבוא. אדוני מלך גאות לבש, לבש אדוני עוזי תזר, אף תיכון תבל בתימות, נכון כי שכה מאז, מעולם אתה. נשאו נרות אדוני, נשאו נרות קולה, יישאו נרות אופיה, קולות מים רבים, אדירים משברי ים, אדיר במרום אדוני, עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נבע קודש, אדוני לאורך ימים. נשאו נרות אדוני, נשאו נרות קולה, יישאו נרות אופיה, קולות מים רבים, אדירים משברי ים, אדיר במרום אדוני, עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נבע קודש, אדוני לאורך ימים. Chaverim, will pause for a moment to reflect on a little bit of this week's double Torah portion. At the beginning of the second parasha, Parshat Kedoshim, the text reads, "The Lord spoke to Moses, saying, speak to the whole Israelite community and say to them, you shall be holy, for I, the Lord your God, am holy." And then immediately following, it says, "You shall each revere his mother and his father and keep my Sabbaths. I, the Lord, am your God." These verses have generated a tremendous amount of discussion and debate amongst the sages. And I want to focus in with you on one question that emerges here. The commentators take note of the fact that unlike in the 10 Commandments, where it says, "Kabed et avicha ve'et imecha," that you shall honor your father and your mother, here, where it says, "You shall each revere," it places mother before father. And so there's a tremendous amount of discourse as to why the order is reversed, and there are various suggestions that honor comes more easily when we're referring to our mothers, because children bond with them in their youth, and so the text emphasizes equally honoring one's father, and reverse, that there's a greater sense of awe or perhaps even fear of one's father, and so the Torah is trying to balance it out. In some ways, the debate is brushed aside by Rabbi Abraham Joshua Heschel, when he writes the following: "The problem is why my child should revere me." Heschel doesn't care whether it's the father or the mother or what order. He's raising a more existential question about what about my action, my conduct, my behavior makes me worthy of reverence. He goes on to say, "Unless my child will sense in my personal existence acts and attitudes that evoke reverence, namely the ability to delay satisfactions, to overcome prejudices, to sense the holy, to strive for the noble, unless my child sees those qualities, those attributes, those efforts within me,
Why should my child revere me? Part of what Heschel is reminding us is that as parents, we impart not only information to our children, but we create a living environment which embodies the values we hold most deeply. And our children, whether we always appreciate it or not, and this is equally true for those who are blessed with grandchildren. As someone once wrote, children have not always been really good at listening to us, but they're really great at emulating us. They watch. I'm sure this has happened to any of you, where as our children are growing up and we are interacting with them or just in company with them, they will ask why I've done certain things in a certain way or why I didn't do certain things in a particular way. Sometimes things that I didn't even realize that I was doing. They noticed even if I didn't. And it is no less astonishing to hear them repeating verbatim entire sentences that I said days before, sometimes casually and cavalierly, sometimes with more earnestness and seriousness, but they're repeating back to me the things that I've said, which tells me that they were paying attention. Every action or omission conveys some sort of message that our children both perceive, receive, and internalize. And that those moments of interaction multiplied by the myriad of interactions that we have with them over the course of a year, over the course of their growing up, communicates to them the essence of who we are. And as Professor Arnold Eisen writes in Taking Hold of Torah, we either teach Torah or we teach something else at every moment. When the text says when we lie down and when we rise up, it is a reminder to us as parents that if we do not teach Torah enough of the time, the opposite of Torah will be the message that we send and will prevail in the world. Home remains, even today when we spend so much time outside of it, the center of the moral self's activity and of its concern. Home is the daily battleground, he goes on, where theory and practice skirmish. And so the place where the Torah's words are most often heeded, stifled, distorted, or ignored. The book of Dvarim took a sort of a child's eye view and reminded us that the ultimate and essential teachers of the next generation are us, those who form the child's inner circle, the intimate community of family, which helps them understand not only why we are worthy of reverence, but what the world expects of them. We are all teachers. We become or should be models, and they watch and form memories from watching our actions, our behaviors, and our words. And role modeling is the most powerful form of teaching. And so we are reminded that in everything we do, our children are forming pictures of us, and we are creating the pictures of who we want our children to be. Okay, let me invite the Chazan to bring our davening to a close with Shalom Aleichem. Shalom Aleichem, Malachei Asharet, Malachei Elyon,
ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. בואכם לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון. ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. ברכוני לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון. ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. צאתכם לשלום, מלאכי השלום, מלאכי עליון. ממלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. Yishar kochach chazan. Shabbat shalom, everyone. Shabbat shalom. Shalom. Have a good day. Bye. Bye-bye. Did it get any better? It did. For most of Mari, for most of Kabbalat Shabbat, it got better. It's a little wonky during Mizmor LeDavid in a couple of spots, and again in Psalm 93 at the end. No. Shalom Aleichem is great. I have no idea why. Zoom is not my friend. Talk to you tomorrow. Very good. Shabbat shalom. Shabbat See you guys. shalom.